Bueno, hermano, vamos a mirar el review del Honda 300, del nuevo Honda 300, que fue presentado hace muy poquito y bueno, ya empezó a fabricarse en la Argentina, así que en breve va a estar ya en las calles. Eh, una renovación bastante buena, muy buena a mi gusto. Me gusta más que la generación anterior porque además viene mucho más completa. Pero bueno, vamos a mirarlo en el video, vamos a ir relatando. CL Tornado, ficha técnica y otros detalles ya fueron revelados por Estéticamente parte de cambió una Honda barbaridad. Brasil. Pero antes, amigo mío, Es ojo, hermoso. espere, antes de que digas de qué sirve que haya sido en Brasil, uno de los aspectos más importantes es el precio, que nos servirá como referencia. Empecemos primero con su ficha técnica. En esta nueva moto tenemos una altura del asiento de Una locura. 890 milímetros. Es Si más es una alta que el moto XTZ, alta, más alta que la 250. Sara 300 que tiene 859 milímetros y mucho más que la Yamaha XTZ Es 250 horrible el para que sirva de XTZ encima. referencia, que tiene una altura del En asiento de estética, 875 milímetros. Las suspensiones tenemos barras convencionales con un recorrido de 245 milímetros, atrás una monosuspensión con bieletas, ajustable en 7 posiciones, la precarga y un recorrido a la rueda de no es por tirarle la mala al XTZ, pero yo la veo y digo, esta es una moto barata. Plástico negro, como que, no sé, una moto base. Eso me da la sensación, no sé. 225 milímetros. Tenemos freno de disco en ambas ruedas, adelante 256 milímetros, atrás 220. Algo que se incorporó, ¿sí? Los frenos a disco, con ABS, eh, pasar de frenos a tambor a frenos a disco es un cambio rotundo, realmente. 20 milímetros Y con con ABS. ABS y el ABS no es desconectable. Las llantas están firmadas por la marca Metzeler, no son Sellomatic, adelante 90-90 RIN 21 y atrás 120-80 RIN 18. Esta nueva moto de Honda porta un chasis de cuna semidoble, distancia mínima al suelo 268 milímetros, su peso en seco 143 kilos, 3 kilos más liviana que la Sara 300, capacidad de combustible 13.8 litros, unos 3.6 galones, iluminación completamente LED, tablero totalmente digital con fondo azul, tenemos tacómetro. Y lo importante de esto es que la anterior generación del Honda Tornado no tenía medidor de combustible. Algo tan básico como el medidor de combustible no lo tenía. En este lo incorpora. Indicador de marchas, nivel de combustible, consumo en kilómetros por litro, entre otras funciones. Por acá Muy tenemos un cuestionada por detalle eso. que vemos que la Ese palanca me de los encanta. Ese cambios es detalle me encanta. articulada. Ahora Terrible. pasemos a su motor. Algo Alto tan gasol de simple, la pero tan XR300L útil. Tornado. Y amigos, y es el mismo de la Sara 300. Motor monocilíndrico, 4 válvulas, un solo árbol de levas en cabeza. En cuanto a potencia no es muy diferente a la generación anterior. Debe tener un caballo más. Incorpora inyección electrónica, que eso es súper importante. Se actualiza un poco. O sea, deja un poco el carburador y toda esa bola y bueno, inyección. Algo un poquito más moderno. Y obviamente más eficiente. Inyección electrónica, refrigeración Pero por aire y aceite, relación de compresión 9:3:1, cuenta con embrague antirrebote, confirmado si lo tiene, no tiene control de tracción, transmisión mecánica de que 6 velocidades, eso es potencia muy bueno. 24.3 El XTZ tiene 5 velocidades. Ahí le saca ventaja también. caballos a 7500 revoluciones, 26.4 Nm a 5750 revoluciones. Su diseño, lo que es en Terrible, hermoso. pantalla y solamente en Es ese hermoso. color llegó por ahora. Que Precio venga en ese color Tornado nomás. El tornado es XR300L rojo, en papá. Brasil, 27.690. Ya te estoy haciendo la conversión. Nah, nah, me hagaste esto, papi. No me hagas esto. Acá ya tengo la conversión hecha. Ya la había hecho yo. Ya había buscado más o menos precio. Andan los $5.000. 27.690 reales son $5.000. Acá obviamente en Argentina no va a valer eso, va a valer un poco más cara. No sé, en algunos lugares hablaban de $8.000, en otros lugares de 7. Yo creo que va a valer entre 6 o $7.000 tiene que llegar a valer.
no hay con qué darle, lamentablemente. Va a salir un poco más cara que esto. Pero bueno, para tener una referencia. Y aparte ese es el precio que Honda, eh, digamos, recomienda de venta al público, digamos. Eso es lo que ellos te recomiendan que la ventas. Ya después al precio lo va a decidir el mercado porque lamentablemente los precios se deciden así, lo decide el mercado, los comerciantes. Reales brasileños. Es un precio sugerido al público y es el mismo precio de la Sara 300 Rally, que es de color negro con rojo, y en comparación con la XTZ 250 Lander de Brasil es un 7% más costosa. Amigos, estoy consciente que los mercados son diferentes. Bueno, acá mucho ya no importa porque la realidad ya habla de otros mercados que por ahí ya mucho no competen. ¿Qué te pareció esta nueva Honda Tornado? A mí me parece muy buena, muy linda en la realidad. Más linda que la versión anterior, más completa, más segura. Va a ser más cara, la realidad es que va a ser más cara, pero sería una moto comprable. Yo no soy mucho de las motos enduro y y toda esa bola. Me gusta más de pista, más pisteritas a mí. Eh, pero bueno, contame qué te pareció en los comentarios. Si la comprarías y cuánto pensás que puede llegar a valer cuando esté en Argentina a la venta. Yo creo que va a estar cerca de los 6.500 7. No sé. Déjamelo en los comentarios.